Ágætu Íslendingar, ég hef undanfarnar vikur ásamt fjölda fólks undirbúið í góðri trú forsetaframboð með áherslu á friðarmál. Ég og mínir stuðningsmenn eigum það sameiginlegt að hafa verulegar áhyggjur af því hvernig við verðum stefna beint í styrjöld án þess að frá Íslandi komi eitt orð til friðar. Þess vegna eru það okkur mikil vonbrigði að nú sé komið upp vandamál með að koma þeim boðskap til þjóðarinnar í gegnum mitt forsetaframboð. En áður með ræðu nánar það vandamál sem hefur komið upp með framboðið vil ég óska ykkur öllum gleðileg sumars með örstuttu myndbandi. Síðan höldum við áfram. Friði á móður jörð getur þú beint þessu vopni. Kjósum Ástþór Magnússon. Frábært myndband á sumardaginn fyrsta sem Hafsteinn Þór Guðjónsson hljómlistamaður betur þekktur sem Haffi Haff gerði fyrir framboðið. Kæra þakkir Haffi. Lýðræði hornsteinn meðal siðmenntaðra þjóða. Friður grundvallast á lýðræði og heilbrigðum stjórnarháttum. Ófriðu brýst gjarnan út þegar þau mannréttindi eru fótum troðin. Þannig braustu styrjöldi Júkraníu. Þannig braustu styrjöldi Ísrael. Verður Ísland næst? Í Júkraníu varð ofbeldisfull bylting árið 2014 og forseti landsins flúði. Þetta gerðist í kjölfar þess að erlend ríki dældi 100 milljarða íslenskra króna í undirróðu gegn lýðræðislega kjörnum stjórnvöldum til að koma nýjum valdhöfum að án kosninga. Þetta var meðal annars gert á þann hátt að setja upp og styrkja fjölmiðla sem tók að sér það hlutverk að grafunda lýðræðinu. Þetta var gert undir fölsku flaggi í nafni lýðræðis. Það er hrein afskræming orðsins lýðræði þegar svona aðferðir eru notaða til að skipta forseta með ofbeldi. Það hríslast mig óhugna tilfinning að verða vitna slíku fjölmiðla ofbeldi á Íslandi í aðdraga forsetakosninga. Fjölmiðill sem hefur fengið afhendar nær 100 milljónir króna af almannafé er nú notaður í aðdraganda þessara forsetakosninga til að hampa sumum frambjóðendum á kostnað annarra. Lýðræðislega grundvallareglur og fjölmiðlalög eru gjörsamlega hunsuð hér, þverbrotin af þessum fjölmiðli. Mér langar að vekja athyglikar á tilkynningu á vefsíðu fjölmiðlanefndar en þar segir að fjölmiðlar skulu gæta að hlutlægni og nákvæmni fréttum og fréttatengdu efni í aðdraganda forsetakosninganna sem fara fram 1. júní næstkomandi. Fjölmiðlanefnd ítrekar að þessu tilefni 27. grein laga fjölmiðla og birtir þessa tilvitnun. Fjölmiðlaveita skal í starfi sínu halda í heiðri lýðræðislega grundvallareglur og standa vörð tjáningarfrelsi. Hún skal virða mannréttindi og jafnrétti og einnig friðhelgi einkalífs nema lýðræðishlutverk fjölmiðlaveitu og upplýsingaréttur almennings krefjist annars. Heimildin sem samanstendur af miðlunum Kjarnin og Stundin er nú að afhjúpa sig sem lítið annað en ómerkilugur áróðusnepill að fyrirmynd gömlu flokksblaðana en fjölmiðlalögunum var einmitt ætlað að koma í veg fyrir áframhald á þeim óabyrg og spilta fréttaflutningi sem slíki miðlar dreifðu við þjóðina á upphafsárum íslenska lýðveldisins. Í fyrstu umfjöllunum mutt forsetaframboð hjá heimildinni var gerð tilraun til að gera það tortryggilegt að fólk geti unni bíl við það að svara spurningu bókminni virkjum Bessastæði á vefnum núna.is. Það er ekki tortryggilegt eða óeðlilegt við þennan leik. Hann er gerður til að kynna fólki hugmyndafræði framboðsins og er öllu nú opinn til ókeypis þáttöku, hver sem fólk vill kjósa í þessum kosningum með öðrum. Nákvæmlega engar kvaðir eða skuldbindingar eru lagðar á þáttakendur
og bíllinn verður dreginn út hjá sýslumanninum á höfuðborgarsvæðinu 3. júní næstkomandi. Næsta skúp heimildarinnar var að draga upp úr ræsum götunar manns er hinda að svíkja peninga út úr friði 2000 fyrir 19 árum með tilhæfulausum reikningi upp á 25.000 krónur. Heimildin fekk upplýsingar þetta og að viðkomandi var þekktur eltirhellir á samfélagsmiðlum framboðsins þar sem eftir hann lágu tugi svívirðinga og ósannlinda. Samt var þessum fjársvikar að slegið upp í heimildinni eins og fórnalambi sem hafði ekki getað ná samband við mig, frið 2000 eða mín fyrirtæki undanfari 19 ár þráttur hér starfi fjöldi fólks sem á sama tíma hafa átt samskiptu við 20.000 Íslendinga, fyrirtæki mitt, Íslandus bílar, afgreitt þúsundi bíla til landsmanna á betri verðum. Síðan kom árás á framboðið frá heimildinni kjölfar ráðstefni hjá Alþjóðastofnun Háskóla Íslands síðastliðin miðvikudag. Þegar ég var á leið af fundinum hringdi starfsmaður frá heimildinni og tók viðtal við mig í gegnum síma. Ekkert af því sem ég sagði fundin var birt. Frétt heimildinnar snerist að sýna mig í neikvæðu ljósi og láti að því líka að ég hafi truflað ávarp utanríkisráðherra sem ég gerði ekki. Ég klappaði fyrir konu sem bar upp verðuga spurningu við utanríkisráðherra hvers vegna stjórnvöld hafi ekki fordæmt fjöldamorðin sem verið að fremja á 2000 fólks á Gaza. Nú komið í ljós að ekki aðeins keppist heimildin við að grafa undan mínu forsetaframboði með órökstuddum flökkusögum á sama tíma miðilli nýttur til að hampa öðrum frambjóðendum. Birt eru drottningaviðtöl við suma forsetaframbjóðendur og heilu forsíðurnar notaðar til að auglýsa þá í verslunum landsins á meðan aðrir eru rakkaði niður. Hillupláss verslana er notað undir þennan áróður. Nýjasta útspil heimildarinnar eru svo kallaða kappræður en aðeins frambjóðendur sem heimildurinn þóknarlegir með að koma í kappræður hjá þeim. Öðrum frambjóðundum er útíst. Þátturinn pressan verður sendur út á sama tíma og frambóðum með skila til landskjörstjórnar. Áhugavert að nefna að þessu tilefni að pressan var nafni á alræmdu sorpbriti sem gefið var út hérlendis fyrir 28 árum þegar ég var fyrst í forsetaframboði og þá notuð óspart til að grafundan mínu framboði. Ritstjóri heimildinar hefur upplýst mig í tölvupósti að skoðanakönnu sem þeir sjálfi stóðu fyrir hafi ráðið því hverjum þeir buði í kappræður. Heimildin hefur sem sagt ákveðið það fyrir fólki í landinu hverjir eiga verið í framboði og fá að ræða málefni tengt forsetaembættinu. Hér hefur verið að fótum tróða lýðræðið nákvæmlega fyrirmynd einræðisríkja. Forsetaframbjóðundum og þjóðinni er sínt fádæma lítilsvirðing með þessu. Auk þess er ljóst að þetta hátterni heimildarinnar stangast á við lögum fjölmiðla og reglur lýðræðislega jafnaðarreglu. Einni lög opinbera fjárstyrki til fjölmiðla sem heimildin hefur sópað að sér. Þegar lesin eru lög alþingi sem forsendur fyrir styrki til fjölmiðla er sérstaklega tekið fram að fjármunir séu til að styrkja lýðræðishlutverk fjölmiðla. Ljóst er að heimildin sem hefur fengið nær 100 milljónir af almannafé starfar ekki á slíkum grundvelli. Forráða menn heimildarinnar eru þannig orðin uppvísir af fjársvikum og beru þetta skila peningunum til samfélagsins. Ég skora á forsetaframbjóðendur að mæta ekki þætti sem skarast með þessum hætti við eðlilega lýðræðisreglur í aðdraganda kosninga. Ég skora á verslanir sem selja blaðið heimildin að fjarlægja það úr hillum og taka úr sölu þar sem er að ræða áróðismiðil sem brýtur á því sem okkur ætti að vera heilagt í samfélaginu sjálfu lýðræðinu. Köstum þessu blaði á haugana. Köstum heimildinni á haugana. Ég skora á áskrifendur heimildarinnar að segja upp áskriftinni. Ég skora á fjölmiðlanefnd að taka á þessu máli og stjórnvöld að krefjast endurgreiðslu á þeim tæpum 100 milljónum króna sem heimildin hefur svikið út af almannafé. Ég vona að aðrir fjölmiðlar gæti fylsta hlutleysis í sinni umfjöllun frambjóðendur við þessar forsetakosningar. Ástþór vinnur á 15%. Hann er reynda góður. Hann er að nefna kjarnorkusti. Við hefur aldrei verið meiri kjarnorkuvá í heiminum síðan á tíma Kúputeg. Þú sást auglýsingar sem hann er. Það er alveg hárrétt. Ástþór kom með stuðnismenn í sófanum. Já. Ég heyrði að það var stemning fyrir Ástþór í sófanum. Já. Sófinn er með geitinni. Já, ég er með geitinni sko. Já. Ég náttúrulega ólst upp við það að hann var að reyna að bjóða sig fram bara. Já. Alla mín bara. Ég held að bara alla mín ævi. Öll okkar ævi hefur verið það þegar einhver er að fara þegar nýr forsti er að fara að koma.
að þá er Ástþór Magnússon. En erum við með tölu á því hversu oft hann hefur boðið sig fram? Einhverjum með tölu á því, sko, fyrsta skipti 96 og síðan eiginlega bara alltaf þegar var séns. Já, ég meina þú getur bara reiknað 4 ára, þetta með hvert einstu skipti sem hann kosið til forseta, þá hef ég, bara síðan ég var bara barn, þá hefur hann verið þarna, sko. Og ég er aðeins eldur en þið. Og hann er með þetta, sko, friður 2000 vision sem að ég bara, mér langar að sjá. Já. Mér langar að upplifa þetta friður 2000 vision. Já, já. Svo innilega. Já. Já, friður 2000. Hann er búin að berjast fyrir því, þessi að 96. Elsku kallinn. Já. En munið, sko. Hann á skilið. Já. Hans tími er komin. Hann á skilið, ég sammála því. Hann á skilið að prófa þetta. En líka friður 2000. Nú 2024 og við erum að fara að við til seinasti þátturinn, gæti verið, sko. Hey, you never know. You never know. Sko. Hverju ekki? Já. Meina, Ástþórinn búin að vera með sama grafíska hönnu síðan 96 ára greið. Já. Hann heitir Klassik. Já, þetta er Klassik. Ég bara, þetta er Klassik. Hann er bara sömu logo, sama ræða, sömu myndbönd, bara virkar. Forseti friðar og vil afstýra þessari styrjöld. Góðu fréttir dagsins eru þær að ég mun mæta eins og tilstóð að skila mínu framboði til landskjörstjórnar. Komdu með til Bessastaða, virkjum embætti forseta Íslands til friðar. Ef þú hafna friðarframboðinu, ert að kasta þínu atkvæði á stríðsbálið. Verum samtaka nú, virkjum Bessastaði til friðar. Stuðla að friði á móður jörð og getur þú beint þessu vopni. Kjósum Ástþór Magnússon.